kalougata tale ga ni ra tiko sara tale ga na nodra qasenivuli liu ena siga vinaka nikua. Ia, meda na vakabula sara mada vei ira ena siga vinaka nikua. Qasenivuli liu, ni bula vinaka. Ni bula vinaka, marama Dreu. Bula vinaka. Vakamacalataki kemuni mada. Na yacaqu ga o Sivaloni Tokaimalo, au turaga ni Nukumaiserua. Au veiqaravi sara tiko mai na koronivuli na Vaturova Korolau High School, mai Cakaudrove. Vakaevei na balavu ni nomuni veiqaravi mai ke, qasenivuli? Se qai matai toka ni yabaki ni veiqaravi na loma ni yabaki qo. O, marautaka? Totoka vakaoti na veiqaravi na koronivuli. Ka sarava toka ni kemuni susu, vanua rabailevu ni gole yani kina, vakauasivi sara tale ga na veika lelevu, na veika ni vuli, vakatautauvata ni o ni gole yani ya. Beu o Viti Levu, ni gole i Vanua Levu, kei na vanua sara o ni sa lai veiqaravi kina. Vakaevei na kena duidui eso, vaka tale ga kina na ituvaki ni veiqaravi? Vinaka, na loma ni koronivuli, e sega ni duidui levu, ni levu na gauna ni noqu veiqaravi, au veiqaravi tiko ga na taudaku ni veikoro lelevu, e. Me vaka tale ga kina na koronivuli qo. Levu na ka e sa voleka ni tautauvata tu ga kei na veika e vakavulici tu na veikoronivuli kece ga i Viti. Sa dina. Monalivaliva sa yaco tale ga na vei kemudou mai? Sa yaco tale ga na monalivaliva. Oi. Sa dina, matata vinaka na kena. Vica rawa na nomu dau ni veiqaravi vaqasenivuli mai na nomuni koronivuli? Eratou le via 17 tiko na qasenivuli. Sa dina. Matata vinaka. Qasenivuli, au bau dau siko tale tu ga yani na baravi qori na dua na gauna. Ia, rogoca toka na nomuni veitalanoa sa rabailevu sara, e? Na koronivuli rabailevu sara tale ga na kena veiqaravi, dua na kena wananavu. Ia, daru vakanamata na tolu na siga sa vakanamata kina qo na veikoronivuli secondary ena noda Viti. Ena vuku ni sota levu, sota dau namaki ena veiyabaki na Coca-Cola Games. Dou sa tiko i Suva na gauna cava, qasenivuli? Vinaka, keitou yaco mai na Siga Tabu. Ratou vakaicili tiko ga na gone e Draiba. Koya. Sa toso tiko na vavinaka ni tou vavarau. Vuli oti, era siko? Keitou vakavinavinaka vakalevu vei iratou na vuli oti na Vaturova Korolau High School. Koya. Ena vuku ni veitokoni levu me yacova mai nikua. Keitou sa bau vakavinavinaka na levu ni nodra veitokoni na veiqaravi. Era veiqaravi tiko vakayabaki. Koya. Me yacova mai na mataka ni siga nikua. Na vakalevu sara, qasenivuli, daru vakanamata na tolu na siga vei iratou na nomuni gonevuli. Era sa vakanamata tiko mai kina? Io, vinaka, le 20 taucoko na neitou gonevuli. Levu vei ira se qai matai ni gauna. Era mai veitavi ena neitou levu na Coca-Cola Games. Keimami vakavinavinaka na mataka nikua. Era sa nanamaki tiko na vuku ni qito sa tu e matadra. Ka keimami sa marautaka tale tiko ga na veika era na vakayacora na neimami solisoli. Ena vuku ni tolu na siga sa tiko e matada. Sa ratou bau siko ena kena buturara, ni bera ni ratou qai lai vakayagataka na Vinaka, ratou sa butu kauti mai na noa. Ratou sa veikilaitaka na veivanua mera na cici kina, sa marautaka vakalevu. Koya. Io, me yacova mai na mataka nikua. Ratou vakacava na dakoba ni track sa toka ya, o Master? E totoka vakaoti. Baleta ni o koya sa qai wale ga qo, baleta wale sara ga na veitau cici ka da vakanamata kina, e? Vica na koula e namaki qo, qasenivuli, me na kau lesu tale i vanua? Vinaka vakalevu marama Dreu. Na gauna qo vei iratou na neitou athletes, na neitou vakanananu ga vei ira mera solia ga na nodra igu taucoko. Koya. Qai na veika qai basika loma ni rara, sa i koya na ka keitou na ciqoma na qasenivuli. Era sa vavarau tiko mai kina. Koya. Keitou sa na biuta tiko ga vei ira mera solia ga na nodra igu. E na qai vakatau na veika e basika na loma ni rara. Dou vakanuinui toka na dua na events, Master? Tiko ga qo ratou neitou gone yalewa, eratou veitavi tiko na neitou 4x4 relay team. Koya. Mai na sub junior ki na senior girls. E beka ga na neitou main event tiko vei ratou neitou team ena loma ni yabaki qo. Sega ni dua ena ciciva na blue ribbon? Sega, rua ga na neitou cauravou, e dua na shot put, dua na cici tiko ga na 200 na mita. Sa dina. Sa vakanuinui vinaka levu, turaga qasenivuli, vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na itubutubu dau ni veisusu, vakaraitaka o turaga qasenivuli liu ni ratou vakaicili tiko ena Draiba Fijian School. Vuli oti mai na Vaturova Korolau Secondary, dua na vanua sikovi ira kina na tacimuni, vaka sara tale ga kina na vugomuni era na mai vakaitavi tiko ena tolu na siga oqo, e. Qasenivuli, na nomuni vakanuinui vinaka vei ira na itubutubu dau ni veisusu, qasenivuli era sega ni tiko rawa, baleta koya oqo e dodonu me ra na tokoni kemuni, qai rawa ni rawa kina oqo ka dou sa mai vakanamata kina. Vinaka, taumada keitou na cavuta tiko na vakavinavinaka vua na Kalou na nona veivakarautaki tiko na vei iratou na matatimi, na ilakolako me yacova mai qo, keitou sa vakavinavinaka tale ga ena vanua. Vaturova, na kena veiliutaki, na vanua ko Lau, vei ira na itubutubu, na dau ni veisusu, ra tiko mai vanua, ena vuku ni nodra veitokoni levu. Rawa kina me ra yaco rawa mai na ilakolako na mataka nikua. Keitou vakavinavinaka tale ga vei iratou na qasenivuli ra veiqaravi tiko mai na loma ni koronivuli, turaga ni talatala, vaka kina vei ira kece na tiko na loma ni bai ni koronivuli. Keitou sa vakavinavinaka tale ga vei iratou na vuli oti, me vaka au sa cavuta oti. Ena vuku ni veika levu era sa cau kina. Rua tale ga na marama neitou dau ni veiqaravi. Rau gadreva tu mai me ra bau votai yani na sere na mataka nikua. O Naulaisa ga kei Naumere, me ra qai bau votai tu na dua na sere ena vuku ni veiqaravi ra qaravi tiko vei iratou na gonevuli. Dou sa gade mai loma ni tauni, ni kaya tiko ni vuqa vei iratou e se vou tiko, vakacava nodratou sarava toka mai na loma ni tauni? I turaga sa. Io, ratou sa marautaka vakaoti. Keitou se qai tekivu i ke, keitou na qai gole sobu. Io, kila ratou na marautaka na veika era na sarava na siga nikua. Rogoca toka ni sa lai biu vakadua na ikelekele ina vanua vakaturaga o Vaturova. Ni bula. Sa vakanuinui vinaka levu. Dua tale ga na sere au raica toka qo ni qo au na rawa ni vakatokani dua na vatu e rua na manumanu, eratou gole toka mai ena vuku ni sotasota ni qito, eratou sa mai katona tale ga e dua na sere tale ga ni nodratou koronivuli. Vakamacala mada kina, qasenivuli. Io, vinaka, dua ga nodratou sere ni koronivuli, kila ratou sa dola ga tu ga mai koronivuli, ke mate beka ni gauna me mai katoni ena mataka nikua, ka keitou vakavinavinaka kina, sa rawa tu ni vakananumi tudei ni nodra cabe mai na gonevuli era veiveitavi na vuku ni qito na loma ni yabaki qo. Kalougata tiko na tolu na siga ni sotasota, turaga qasenivuli liu. Vinaka vakalevu. Sa vakanuinui vinaka levu tale ga na sala ni kakaburaki ena Viti FM ni na mai rawa na koula e rawa vakalevu sara ena vuku ni nodra sasaga mai na gone, mai na gonevuli ena koronivuli na Vaturova Korolau Secondary School. Vei kemudou na wekaqu mai Vaturova, meu sa bula sia. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai kemudou mai na Yarabale. Au vakanuinui vinaka tale ga i Ravita Vaturova, na vuvale na Tuilevuka. Vakanuinui vinaka tale ga vei Mrs Tuilevuka, ni yadra vinaka. Sa vakanuinui vinaka levu ena mataka vinaka edaidai. Koronivuli au via tukuna, taukena e rua na tikina. Vaturova Korolau au bole mate kina, na yacamu na yaloqu e mosita. Veitabayabaki au dau vakananuma, cadra cake na kena matanisiga. Noqu bula vakavuli au mai susugi kina, me baleta na veisiga ni noqu bula. Au vuli, au lasa ena vanua domoni koya. Vu ni salusalu noqu bula a solia, na yacamu au karona e veisiga. Noqu koronivuli tara toka e Baba, veiulu ni vanua au dolava. Loma ni toba talei vei au ni sarava, na primary au sega ni guilecava. Bose ni vuli na yacadra au tawa cavuta, veiqaravi yalodina e veisiga. Veisusugi, veituberi e tiki ni nodra bula, kalougata nomuni veitabagauna. Au vuli, au lasa ena vanua domoni koya. Vu ni salusalu noqu bula a solia, na yacamu au karona e veisiga. Rara ni qito au sa na butuka, noqu ibole veigauna au taura. Bale na vico na ibole Siloa, au kilai tale ga kina. Noqu sere au kerea me sa na tini mada, au cavuta noqu vakavinavinaka. Au vakatulou ki noqu yavu Turaga, bula sia nomuni na alougata. Au vuli, au lasa ena vanua domoni koya. Vu ni salusalu noqu bula au solia, na yacamu au karona e veisiga. Tiko mai, dua, rua, tolu. Na vakalevu sara vuni sa vei ira na gonevuli mai na Vaturova Koroalau Secondary School. Vakarau tiko na vuku ni vakaitavi ena tolu na siga ni sotasota ni Coca-Cola Games. Vakacegu vinaka turaga qasenivuli liu. Vakanuinui vinaka levu sara tale ga vei kemuni na vuli oti.